Tikulandireni konse komwe mukuonera kanema wa Times kuchoka muno mu mzinda wa Lilongwe, komanso onse omwe mukuonera Times 360 pa tsamba lathu limene la mchezo la Facebook. Tili muno ndi mu mzinda wa Lilongwe, kuno ku Roads Authority headquarters, komwe activist Nthanda Khumbanyiwa akuchita stand up challenge protest, kuchita ngati chionetsero cha iye yekha, kudandaulapo nkhani zokhudza misewu, maka kwawo komwe amachokera ku Lower Shire, akuti kumeneko misewu sili bwino. Ndiye wabwera ndithu kuzachita zionetsero za iye yekha mwini, kuzapereka madandaulo ake kuno ku Roads Authority. Kuchoka muno mu mzinda wa Lilongwe, muli ndine Kathe Maulidi, komanso mzanga pamakina Henry Chulu ndi Khumbo Kaliwu. Ndiye bwanji tisadafike kuti mwinanso timve zamkatimu, timve kwa Nthanda kuti kodi chakubweretsa kuno ndi chani, komanso mwina Amalawi akudziwa. Ine ndi Nthanda Given Khumbanyiwa, amene ndimachokera ku chigwa cha mtsinje wa Shire Valley ku Nsanje. Ndili pano kuyimira Shire Valley, yomwe ikuyimirira Chikwawa komanso Nsanje. Chomwe chandibweretsa pano ndi nkhani yokhuza misewu yomwe ili kwathu, komanso mabridge omwe anaduka kwa zaka zanka zambiri omwe sanakonzedwe. Tili ndi Tayamoyo Bridge, 9 years. Tili ndi Chapananga Bridge, imeneyi ndi 5 years mpaka pano. Tili ndi Misoforo Bridge komanso Domasi Bridge, amene ndi 2 years, amene anaonongeka nthawi ya Freddy. Ndetaona ma areas anzathu amene tinapangika nawo affect limodzi, ma areas awo anakonzera bwinobwino, inde anzathu akuyenda bwinobwino, pamene ifeyo mpaka pano timangozidwa kuti akonza, akonza. Yakhala nyimbo ya nthawi yayitali. Panopa nkhawa yathu ndiyonena kuti kodi mvula yomwe ikubwera chaka chino, chifukwa tikumva za nyengo akunena kuti mvulayi ikhala yamphamvu kwambiri, kodi anthu aku Shire Valley ayende bwanji? Chifukwa kuti msewu omwe tikukamba pano pawo wa Misoforo Bridge komanso Domasi ndi msewu omwe uli wa M1, omwe timadusisira mankhwala, mabizinesi amadusira pompo, ana skulu amadusira pompo. Then ndi nkhawa yanga yomwe ili panopa, yomwe ndabwerera pano, ndiyona kuti a Roads Authority atiuze what's the solution yomwe afuna athandizire anthu a Shire Valley mu rain season imeneyi, komanso ma project amene wawo akuchedwa chifukwa chani? Chifukwa taona ma budget awiri m'parliament akupatsa ndithu, and ma project amene wawo akhala akutchulidwamo, koma mpaka lerolo kwathu ku solution sikupezeka. Tinangoona temporary bridge, temporary bridge. Pano anthu asiya kudutsa, akudutsa pansi pa mtsinje. Chabwino, mvula ikabwera anthu pansi pa mtsinje adutsa bwanji nthawi ya mvula? Ndi chomwe ndabwera pano pa, ndifuna kuti a Roads Authority angondiuza kunena kuti anthu akwathu athandiza bwanji, komanso ndi chifukwa chani kuNsanje mpaka pano zaka zaka sikukubwera permanent solution ya mabridge komanso misewu? Chifukwa kumabwera macontractor, angokumbakumba, zipita. Kodi macontractor awo amapatsa ndalama zingati? Ndalama zake zimankhala zongobwera kuzakumba kwathu kuja kumapita. Ndi chomwe ndabwerera kunoko lerolo. Taona m'manjamu uli ndi chikalata. Chimenechi ndi chikalata chomwe ufuna upereke. Muli uthenga wanji mchikalata chimenechi? Chikalata chimenechi uthenga wake si wambiri, komano tifuna tingodziwa chomwe chikuchedwetsa kuti kwathu solution isabwere ya misewu ndi chani. Kupandwanso pamenepo, ndimafuna nditadziwa kunena kuti kodi pa Misoforo Bridge komanso pa Domasi Bridge budget yake inali ya ndalama zingati, kuti mpaka nalikapeze kuti pano anthu tili ndi nkhawa kuti tiyenda bwanji? Komanso contractor anapatsidwa ndalama zingati? Pa ndalama zomwe iwo anampatsa ndi chomwe anakapanga deliver kumenekoko ndichikugwira? Komanso safety ya moyo wa anthu, ataona chinthu iwowo mongaona za misewu, anaona kuti zili safe kuti anthu atha kumayendapo? Chifukwa tinaona ife a president mwamapita kupompano kuNsanje kukalandira stima, anakonza bridge ja usiku ndi usiku kuti a president aduse. Chomwe chikuvuta ndi chani kuti ifenso atikonzerenso onena kuti tiziyenda bwinobwino? Sitingamangokhalira chaka ndi chaka tizidandaula nkhani ya misewu. Tili ndi mavuto ambiri amene afuna kukonzedwa. Atikonzere misewu, tiyambe panga focus mavuto ena. Chaka ndi chaka sitingamangokamba nkhani ya misewu ya Shire Valley yaduka, anthu akaninga kudutsa. Mvula ndi imeneyi. Nde mkalata yangayi muli mafunso omwe iwo akuyenera ni ndikamachoka panopa andipatse chinthu chonena kuti ndikamakagona usiku wa lero ndizidziwa kuti anthu akwathu ali safe olo mvula itagwa bwanji. Ndi chomwe ndayimira panopa. Aka kakhale koyamba kubweretsa ma issues amenewa, kapena unachitaponso zina mbuyo? Ku Roads Authority kuno ndikoyamba, koma ikakhala nkhani ya misewu, masamba anga mchezo ndakhala ndikuyankhula kwa nthawi yayitali. Ndinayankhulaponso pa TV ndi Brian Banda, koma mpaka panopa solution sitikuthandizidwa. Ikakhala misewuyo, maboma abwera osiyanasiyana kwathu, kutakhala tikulonjezedwa ndi maboma osiyana. Boma inenso ingabwere imanena kuSanje kunoti kumangirani misewu, kuSanje kunoti kukonzerani bridge, kuSanje enanso afika pomatchulanso misewu yakwathuyo mayina. Tinaona SONA president atayankhula kunena kuti amanga Gwanda Chakwamba Highway komanso Sidik Mia Highway, misewu yomwe ili yovuta kwambiri tikakamba ku Shire Valley. Koma tikunena panopa, permanent solution ibe sikutani, sikupezeka. Misewu yokulibe mpaka panopa. Atiuze kuti chomwe chimavuta ndi chani. Anthu aku Shire Valley adala kwanji ife pano kuti ife pano pyabwino tisamaifunirayi? Ndachinafuna ine pano ni moyo wa abalangawo apedza abalanga. Ndifuna misewu yakwathu, abalanga afambe pabwino. Chidwi chakocho chikuchoka pati? Bwanji ukuonetsa chidwi kwambiri pa nkhani zimenezi? Kulowa Shire kuli anthu ambiri, bwanji iwe wekha uli ndi chidwi chotere? Chikuchoka pati chidwi chimenechi? Zinthu zindabadwiramo, ndakuliramo, pano panso ndini mwana mzanga. Ndi zinthu zoti zinafikapo nditopesa kuti chaka ndi chaka anthu adzingoyang'ana ku Shire Valley, chifukwa kuwawa kuja ine ndikukudziwa and ndinayipanga experience momwe zimawawira zinthu zija zikachitika. Mwina anthu ena amaona ngati kuti anthu akuSanje timakonda kupempha kapena zimatisangalatsa. Zinthu zija zimapweteka. Nde chidwi changa mwina kuti munimvesese, zinthuzi ndakula, ndabadwira, ndikukula, permanent solution sikutani, sikupezeka. Ndikufuna permanent solution ya anthu akwathu kuti anthu mwina azikamba nkhani zina za Shire Valley. Kuchokanso pamenepopo, am a victim amene ndinavutika nthawi ya Freddy ndi maliro amayi anga akulu pa Misoforo Bridge. Ndinachita kuolotsa maliro amayi anga, madzi akuchita kufika mchuno kuti tipite tsidya lina. Timachita kuolotsedwa, kumachita kuberekedwa. Pamene papo ndikunena pano ndipoti sipakuyendeka chifukwa chona kuti bridge yomwe inayikidwa ya temporary sipangayende. Nkhawa yanganso ili pomwepo foti ndi M1 bridge yomwe imalumikizisa Chikwawa komanso Nsanje. Kodi anthu panopa ayenda bwanji ngati ine nthawi imeneyo ndinavutika kale? Kodi panopa msewu zikhala bwanji mvula ikagwa? Nkona ndikuoneka kuti ndikulimba mtima kubwera pano, pakubwera kunoko foti ndikumva kuwawa. Ndatopa anthu akwathu kuona kuvutika. Ndifuna iwowa lero andipase solution ya anthu akwathu. Ukudziwa kuti atalandire kalata imene mkati mu ndi ndani? Panali chikonzero china chilichonse momwe umabwera kuno? Chifukwa takuona wayima apa, koma sitikuona wina akutuluka mkatimo. Momwe zimachitikira anthu akamakapereka petition, akuyembekezeka kulandira kalata yakoyi ndi ndani? Pachisena pali mawu amanena kuti mwadiya imbajala na makhonyo. Amene alandire kalata yanga apezeka. Momwe ndimabwera kunoko, ndikudziwa kuti mmene muli mabwana amene akuyenera kulandira kalata yanga akambirana, apeza mmodzi amene abwera adzandiyankhe mafunso anga panopa. Amene adzalandire kalata yangayo aonesese kuti munthu amene akubwera adzalandira kalata yangayo, iyenso akonzeke kundiyankha mafunso anga amene ndili nawo. Koma ndi mafunso oti akudziwa mkatimu kuti iwe uli panja pano kufunika kupereka kalata? Amene wautu sanadziwe, fa ndabwera modzidzimutsa. Koma mbuyomo ndinanena ndithu kuti ndibwera masiku apitawo, ndibwera kunoko, ngakhale ena amayembekeza kuti ndipita ku Blantyre, koma ndabwera kunoko foti ndikulikulu la ma office onse a Roads Authority. Amene wawanda amene ali ndi mayankho anga. Chikhulupiriro chako chili pati kuti kupereka chikalata chimenechi akuluakulu mkati mwachitapo kanthu pa zamavuto omwe wabweretsa? Chikhulupiriro changa chilipo chifukwa kuti msewu wina uliwonse m'Malawi muno sumamangidwa akuluakulu asakudziwa. Amadziwa chilichonse cha msewu wina uliwonse. Ndi mayankho anga onse ndikudziwa kuona kuti ali mwambamo m'maofesi mwawo. Amene wawanda amene akuyenera kundipasa solution, ndipo ndi chikhulupiriro kuti ndikamachoka panopa ineyo ndipita, ndikamanka kwathu kuNsanje, anthu akwathu lero ndinanka nawo na solution. Wakambapo kuti misewu ina yatha mpaka zaka 9, misewu ina yatha zaka zisanu, 5. Kumeneku aphungu kulibe? Ma MP satengerako zinthu zina zimenezi ku parliament? Maphungu tili nawo, ndipo maphungu tili nawo enanso tamboma, ndipo tili ndi maminista. And constituency bridge yomwe ndikuyilirira kwambiri pano payi ili mu constituency ya minister. Nde ndinaonako mayi Susan Dossi mbuyo monso zaka zapitazo adayankhulapo kupempha kunena kuti athandizidwe, sizinatheke. Apanso ndinaona last week nawonso anapanga post pa page yawo, komanso anayankhulanso ku parliament kunena kuti iwowo akufuna athandizidwe, koma mpaka pano solution sikutheka. Nde vuto la phungu la kwathu lenileni sindingathe kufotokoza kuti chimavuta ndi chani kuti nawonso atengepo mbali kuti zinthu zitheke. Apa tikuonanso mtsogoleri wa chipani cha UTM, Dalitso Kabambe, kufikanso nawo pamalo ano pamene Nthanda akuchita stand up challenge protest. Tikhale tikucheza nawonso nawo kuti tiwamve kuti abwereranji pano, kuti akudzatani pano, chifukwa momwe tinamvera kumayambiriro zinali zoti protest imeneyi akuyimapo yekha pamenepa, achite zimenezo yekha. Ndiye timve kuti mwina akabambe komanso mkulu ona zachinyamata mchipani cha UTM, Penjani Kaluwa, nawonso afikapo mpano. Mwina tingomva kwa iwowa. Dr Kabambe, ife timaona ngati protest imene akuchita yekha, mukudzatani pano? Ine ndikupita ku Mwanza. Mwina munamva kuti tili ndi rally ku Mwanza lero, tikamema anthu kuti akapange register mavota a chaka chamawa. Ndiye I think ndikudutsa apopo, nanga ife masiku ano timakhala kwambiri pa Facebook, maujena osiyanasiyana. Ndiye ndimaona kuti Nthanda ali pano, ndiye on my way ndimene ndayima kuti ndione kuti kodi Nthanda akuti chani. Mukamuona Nthandayi, really she's still young, komano the agenda that she has brought ndi agenda ikulu kwambiri. Mungogwirizana nawo ndithu mwathunthu zimene akunena, kuti mukayang'ana chaka ndi chaka madzi amapangitsa mavuto ambiri ku Lower Shire, ku Chikwawa ndi ku Nsanje. Mupeza kuti kumene kuja timakhala ndi mafloods ambirimbiri chaka ndi chaka, komano mafloods aja amasiyanso pambali pakuti anthu ambiri amatha kutaya miyoyo yawo, komanso amasiya mavuto ambiri kumene kuja. Mupeza kuti misewu yambiri inakokoloka, mabridge ambiri anakokoloka, misewu yambiri inawonongeka kumene kuja, mayendedwe ndi ovuta. Komanso kumene akuneneramo kuti chitukuko kumene kujako lakhala ngati dera losalidwa kwambiri dziko lathu la Malawi. Nde ine ndi mmodzi amene ndimakhudzidwa ndi zinthu ngati zimezi. Komanso I was much more interested kuna kuti at her age ndikumakhala ndi mtima umene kuti ndinenere za anthu akudera kwathu mwa mtundu otere, adzayime pano kupanga amene akupangira. Malamulo amatilola a dziko lino, we have a democratic right, tikhoza kupanga amene akupangiramo. Koma ndithu akuchitenga iyeyo at her age ndikupanga zimenezi, tikufunika Amalawi ambiri tigwirane naye manja, Amalawi ambiri tifunse kwa adindo kuti kodi maganizo aku Lower Shire ndotani, misewu imeneyi mudzayikonza liti? Ngakhale njanje, ndalama zambirimbiri tamva kuti zaperekedwa ku njanje, almost $120 million, koma njanje mukaona ntchito yake sikuoneka kwenikweni. Mukaona zitukuko zosiyanasiyana kumene kujako, mupeza kuti zambiri nzotsalira, nzambuyo, zobwerera mbuyo. Komano ndalama zambiri ndithu mungakunenera Nthanda zimayikidwa mbudget zokonzera misewuyo, mabridgeyo, chani chani, zonse zimayikidwa, kwampeza kuti kumene kujako chitukuko nchotsalira ndithu. Ndiye ndi malo amene timayenera tonse tidere nkhawa, tafunse adindo. We must hold them accountable kuti kodi zimene zimayenera kuchitika, kuti mukuchita, nanga ndi chani chikulakwika chikuchedwetsa kuti zimene zisachitike? Ndiye tapange push kuti ife andale nthawi zambiri timalakaka kayi tilowe kayi mboma ndiye tidzakonza. Pamene Nthandayi akuti sakufuna zoti anthu ayina alowe mboma, akuti tifuna mukonze panopo. Ndiye ife tikulumikiza nawo ena onse, Amalawi onse pamodzi ndi Nthanda, kufunsa boma kuti izizi zimene azikonzedwe, zisadikire soke chama kuti anthu alowe mboma, koma zikonzedwe pompano, azikonze, chifukwa tikumva tibwera mvula yambiri chaka chino. Ndi ngati mabridge aja kulibe, misewu ili yovuta choncho, ndiye kubweranso mvula yaikulu, ndi zitani? Zimafunika zikonzedwe kuti tikhale ndi zinthu zoyenerera kunsi kwa mtsinje wa Shire River. Ndiye nchifukwa chake ineyo naona kuti ngakhale ndachedwa ulendo wanga, koma ndiyambe ndayima ndiyime naye in solidarity zimene Nthanda akunena zofunsa adindo akuno ku Roads Authority akakonze misewu malinga ndi mmene analonjezera. Misewu, mabridge aja, zonse azikonze. Mavuto a mvula yayikulu imene tikudwa isanabwere, akhala atakonza zimenezo. Inu ngati munthu mmodzi amenenso mumatsatira zachuma, tatifotokozerani kuti zimakhala bwanji. Taonako ndithu misewu ina ikuoneka mwina m'mabajeti atatu, anayi, koma msewu sunayambebe, koma msewu wayikidwa m'bajeti, ndalama zikuperekedwa m'bajetimu. Chimakhala kuti chani? Chimachitika nchiyani kwenikweni kuti zinthu zachoncho zizitero? Mu nthawi ya malemu Dr Bingu wa Mutharika, mzimu wonse mumtendere, ine ndinali budget director. Ndiye mbudget muja pamakhala mbali ina timati ORT kapena recurrent, yoyendetsa za tsiku ndi tsiku, ndalama zogwiritsa ntchito za boma. Ndiye kumakhalanso mbali ina timati ya development budget, yoyendetsera zitukuko zosiyanasiyana. Zoona zake nzona kuti ndalama zimayikidwa mmene muja zipangiredi zitukuko zimene zija, koma nthawi zambiri adindo, zimene napeza ine, adindo akayikidwa ndalama zija, kupatsidwa ndalama zija kuti apeze kani ma contractors oti agwire ntchito ija, ma contractors oti ayambe ntchito ija, kuti ntchito ija aziyipanga moda iyende muno bwino, adindowa udindo wawo maakanika. Ine ndili budget timayesera kulimbana nawo. Tinapanga ma meeting, mapanga meeting a monthly ku budget division kuja, kumakumana ndi adindo, kaya ku tourism, kaya ku misewu, kaya kuti mwezi ni mwezi, kuyesera kuapanga push. Ndalama zina amapereka khali ma donors. Munamvapo inu, ma donors apereka ndalama zambirimbiri. Mupeza kuti ma donors nawonso they are frustrated kuti chitukuko sichikuyenda chifukwa choti adindo, mmalo moti atumikire anthu Amalawi bwino, mupeza kuti adindo aja sakuwatumikira Amalawi bwino. Zinthu zoti ndalama zilipo, akanatha kupanga, mupeza mpakana chaka chikukwana mid year budget, mpakana chaka chikutha, ndalama zilipo, kandi za boma, kandi za anthu otithandiza, ndalama zija zilipo, koma usachitika ntchito. Ndi adindo nthawi zambiri imakhala vuto lawo. Ndi nchifukwa chake ndikhupa kuti Nthandayi wabwera kuno kudzafunsa adindo a Roads Authority kuti ndamene mmakonza za misewu, mmayang'anira za misewu, tatiuzani izi, ndalama zake zinaperekedwa, mwadya kapena ndalama zonse munadye? Nanga ntchito pa ground sikuoneka, chachitika ndi chani? Ndiye ndikhupa kuti apereke mayankho ku zimene zafunsidwa mmawa uno. Mwati mukupita ku Lower Shire, ndoti chiyembekezo nchoti mukadutsanso misewu yomwe ikunenedwayo. Mukupita ndi uthenga otani kumeneko? Uthenga amene tikupita nawo ku Lower Shire, ndiona kuti kakhala mavuto akumene kuja. Mukakuona ku Lower Shire kuja, apambali pa mavuto a misewu amene Nthanda wabweretsa, kumene kuja kumakhala njala ya mgonagona, kuli njala yayikulu. Project ijayo ya Shire Valley Transformation Project ija nayonso ndi project imene ndalama a World Bank ndi ena onsewo anayiperekera kale ndalama zake, imene chamene okhala pano itatha, nayonso ikungochedwa. Timayenera timalize ntchito imene ija kuna kuti tizilima, imene ikhale ngati bread basket yathu kumene kuja, anthu azilima zambiri, kandi ndi thonje, kandi nzimbe ija, kuchulutsa nzimbe ija, kandi kusamala ziweto zija, tikhale ndi nyama zambiri, kandi kulima kandi chimanga ndi zazote. Kumene kujako kuli nthaka yabwino inanso yosatira fetereza. Titati tamaliza project ya Shire Valley Transformation Project ija, tikhoza kumatulutsa zakudya zambiri zochuluka zogwiritsa ntchito mdziko muno komanso zotumiza kunja. Dera limene lija ndi dera limodzi Malawi muno limene titati takuyang'anira bwinobwino, takonza zitukuko kumene kucha, kukhoza kutukuka osati masewera, chifukwa thonje lija, ndiye kuti titati talimbikitsa ulimi wa thonje, tizipanga gin, tizipanga spin, ndiye tizisoka kandi maovolo, ma uniform a polisi, ma uniform a asilikali, ma uniform a manesi. Tikhoza kupanga the whole industry ya cotton and textile and apparel kumene kuchako. Ntchito, anyamata wonse kumene kuchako zomapeza ntchito musavuta kumene kuja ku Lower Shire kuja. Kumene kuja kuti takukonza bwino bwino nkhani ya ng'ombe iyi, tikhoza kupanga develop beef industry osati yamasewera. Titakhala ndi ma dip tanks abwino, ng'ombe zija tikuzisamalira, tili ndi advisory system yabwino yoti anthu akuyang'anira ng'ombe zija bwino, zikupatsira zakudya bwino, komanso ng'ombe zija zili ma abattoir zabwino, tikumapanga nyama yambiri, nyama imene ikhoza kumadyetsa dziko lonse lino, komanso mwina kumatumiza kunja. Beef industry and its products tikhoza kuipanga develop kumene kujako. Komanso kumene kuja kuli nkhani ya doko ichi imene tingatha kuipanga develop, imene malemu a Bingu ankakonda kunena za doko, timene tingathe kuipanga develop kumene kuja. Tilinso ndi nkhani ya ulimi wa nzimbe uja under Smallholder Sugar Company ija, komanso a Illovo. Malo aja akhoza kupanga expand, kumapanga produce sugar wambiri ogwiritsa ntchito mdziko muno komanso kupititsa kunja. Ndiye kuli nkuthekera kwambiri. Ndi Lengwe National Park imene kuja, imene tingathe kuipanga develop mwina ndi airport yake imene, kuti anthu azingopanga land pa Lengwe paja, ka airstrip, azipanga land pamene paja, akaone nyama zakuthengo, kuwapanga develop malo aja ndi hotelo zabwino ndi chani chani kumene kujako. Kuthekera kwake kwa ku Lower Shire Ndi kwakukulu kwambiri kumene kungathandize kutukula dziko lino, komanso kuti no dziko lino likutumiza zinthu zambiri kunja. Anthu amene akusowa ntchito akhoza kupeza ntchito zambirimbiri, komanso tingapanga katundu ochuluka kumene kuja, ma businesses ochuluka, textile industry, beef industry, komanso transport sector yo. Tikapanga zonse zija, ndiye kuti GDP yaku Lower Shire, katundu otuluka plus revenue imene boma lizitolera likhala yambiri, imeja timangira misewu, tikonzera zipatala, tikonzera masukulu ena, nkana tumene tipangitse ku university, Bangula University kumene kuja. Kumene kujako kukhoza kusinthidwa titakhala ndi utsogoleri wa masomphenya, utsogoleri kuti tipange zakuti zakuti, tisinthe ku Lower Shire. Kumene kukhoza kusinthidwa inunso sakuzindikira mu zaka zochepa, chifukwa Mulungu anatipatsa kale kuthekera, zonse tili nazo kumene kujako. Sikungofunika utsogoleri kuti kugwiritse ntchito bwino zinthu zimene zili kumene kujako kuti ifeyo tilitukule dera limenelija ndikukhala ngati Miami yathu ya muno Malawi, kapena kukhala ngati Manchester yathu ya kuno ku Malawi, dera lokongola kwambiri, dera labwino. Nzotheka, koma zikufunika kuti utsogoleri ndi adindo amene angathe kugwiritsa ntchito bwino upangiri umene ungaperekedwe, komanso ndalama zimene zingaperekedwe kuti litukule dera lonse lija. Dr. Kabambe, just one question in English. Why are you here? Well, I'm on my way to Mwanza. We have a rally where I want to mobilize the people in Mwanza to go and register. As you remember, that Mwanza is one of the districts in the third phase of registration for 20, next year's general election. So registration is currently underway in Mwanza, and I was passing by. But as I was doing that, it's when I saw on my Facebook that Nthanda is here. And that got me curious to know why Nthanda is here. And when I listened to the story, she's here because of the plight of the people in the Lower Shire, in particular Nsanje and Chikwawa. She has come here to deliver a petition about the road infrastructure network in the Lower Shire. A lot of that road infrastructure network was already provided for in the budget, but also announcements were made to try and deal with most of the roads as well as bridges in the Lower Shire. But to date, nothing has happened, and yet we hear from MET that there'll be heavy rains this year. Now, coupled with that, it means most of the remaining bridges and most of the remaining parts of the roads, all of it may be washed away. Now, she's here to ask the authorities why. Is it that the money were provided, announcements were made, and yet on the ground, nothing is happening? I think that's being patriotic. And as one also who is patriotic this country, I thought I should join her in the cause, in solidarity, to say that indeed we need to hold our duty bearers accountable. Roads Authority needs to be held accountable for what is happening in the Lower Shire. Why is it that the roads that were already provided for resources, the bridges, they are not taking shape? There's no work that is currently going on. But also, I think the railway, we've heard a lot about the railway, and we understand that a contractor was already paid $128 million, a lot of money. And yet, there isn't movement that one can see on the rail sector. So there are all those challenges in the Lower Shire. That's why she's here. But also on a broader level, when you go to the Lower Shire, it's a region that is well endowed. God gave us a lot of opportunities in the Lower Shire. We have very, very good fertile arable soils there. We have the water through Shire River. And also we have the scenery. We could do a lot in the Lower Shire. We could do irrigation, and that's why that project was muted several years back, the Shire Valley Transformation Project. The aim was to make sure that we hold the water, that there's no annual flooding that normally takes place in the Lower Shire. But at the same time, that water, once properly guided, it can be used for irrigation. We can develop the cotton and textile industry there. We can do a lot of cotton there. We can do a lot of ginning there, a lot of spinning there. We can do a lot of cloth making there. We can be making clothes for nurses, uniforms for nurses, uniforms for the police, uniforms for students in various schools, uniforms for soldiers. And indeed, we can be supplying those locally as well as internationally, supply them with the international supply chains of these products. So we can equally create enormous amount of opportunities and businesses in the Lower Shire by just developing the cotton, textile and apparel industry right in the two districts there. But also we can do beef industry. There are a lot of cows there. We can bring in abattoirs, we can bring in dip tanks, as well as advisory services in the Lower Shire. And if we do that and develop the entire Beef and beef products industry. Again, that industry can produce a lot of beef and its products, sausages, whatever, milk and so forth. We can do a lot, shoes and so forth, that we can develop leather industry. So we can do a lot in the beef and its products industry in the Lower Shire. And that again can create a lot of businesses and linkages, as well as a lot of job opportunities for the young people in the Lower Shire. Particularly too, there is the Vwaza game reserve there. If we develop a world-class game reserve, that too can be an attraction into the region. So you look at the agriculture industry, if we sort out all the roads, the railway, and also bring in an airstrip towards Vwaza and some of the places in there, what you would find is that that region is going to develop much, much faster. And yet, you look at all that opportunity versus what we are doing, they don't compare. So one would really argue that we have a leadership crisis there. That if we had a very good leadership, they would look at the opportunities, see what can be done, and implement on those ones. If we had the duty bearers that are willing and looking at the opportunities and wanting to change the landscape and outlook of the Lower Shire, that can easily be done. That's why I joined Nthanda in the plight to say, look, we have a serious challenge in this country that money can be provided for road projects and other projects, and yet duty bearers would not even do that. We have all these opportunities, and yet duty bearers wouldn't come in and address those problems. You would see that Chikwawa and Nsanje is one of the most underdeveloped districts in the country compared to other districts in the country. The question is, why should that be the case when we have such huge potential in the region? I'll be going there tomorrow. We now be having mass rallies, whistle stop tours, to mobilize people to go and register. So too would I highlight some of these challenges and the need for Malawians to go out there and register so that they can vote a government which can deliver on some of these concerns that are out there. Thank you so much, Dr. Kabambe, for speaking to us. Mwina tikusiyeni mucheze naye Nthanda. Ndithu pamenepo Dr. Kabambe, omwe alinso mtsogoleri wa chipani cha UTM, kufika pano pa Roads Authority headquarters, akuti iwo ali naye ndithu Nthanda, akuchita nawo share mavuto amene anthu aku Lower Shire akukumana nawo, kotero anaganiza kuti asanapitirire pa ulendo wawo opita ku Lower Shire ayimenso ndithu pamalo ano kuti acheze naye Nthanda komanso kumulimbikitsa kuti apitirire kumenyera nkhondo dera la kwawo. Akufotokoza Kabambe kunena kuti pali kufunika kwambiri kuti boma komanso nthambi imeneyi yona za misewu ya Roads Authority ilingalirepo za anthu amenewa aku Lower Shire, ponena kuti akudziwadi ndithu mavuto a misewu imeneyo ndipo anthu akuvutika kwambiri ku Lower Shire kumeneko. Mwina aKabambe akulimbitsa mtima motani Nthanda? Unazwela. I did not see that coming. Sinayembekezere kuti munthu winake woti wolemekezeka angatulukire tsiku la lero. I was lonely, ndinali ndi mantha kuti sindikudziwa kuti tsiku la lero amene angeboza nthandiza njani, chifukwa kuti amene ndimaona kuti ndazibale anga, anthu akwathu onse ali ku Nsanje ndi Chikwawa. Inde ena ali muLilongwe muno, komano there is no hope yomwe ndinali nayo kunena kuti munthu wina wake atha kubwera uzandipanga support and andipanga encourage kwambiri pa chinthu chomwe ndikupanga. Fali ndimabwerabe ndikudziwa kuti ndili ndekha, komano andipatsa chilimbikitso chonena kuti kuli anthu ena akebe ndithu amene zakhudzaso, amene andiona kuti ndabwera panopa kwambiri. Kodi iweyo chidwi chako chimenechi chimachoka pati? Ndinafunsa kumayambiriro, koma pa ndangokumbukiranso kuti unadza panganso interview ku Times, umakambanso nkhani zomwezi zaku Lower Shire. Chidwi chako chimenechi chimachoka pati? Kutsogolo kumwina kufuna udindo wina wake? Ayi, umenezo nde sindinaganizireko. Mwina anthu akwathu atati afuna, nditha kupanga foti andituma iwo, osati koma wina wake mwandekha kapena kuti ndaziganizira kuti ndipange, ayi. Komano anthu akwathu atati afuna kuti ndayimire, ndimayima kale. Ndikakhala ndili pano pasoti ndi Nthanda, ayi, komano ndimakhala kuti ndanyamula Shire Valley yonse. Nde sindilibe maganizo nalonse audindo. Komanso chidwi changa ndikutopa foti mavuto ndabadwa nawo, monanenera ndabadwiramo, ndakuliramo zinthu zinza zaka ndi zaka, chaka ndi chaka timakhala tikupanga face ma challenges omwe omwe. Ndi chomwe ndinangofika potopa unena kuti no, we need a permanent solution. Shire Valley imanyozedwa mu njira zambiri. Anthu akapita kumene kuja, iyo kwanunu kumene kuja nde mumayenda bwanji? Nde nthawi ya mvula mmatani? Pamene anzathu olo mvula itagwa amadziwa kuti ali safe, olo misewu itapanga bwanji ayenda bwinobwino. Chaka ndi chaka Shire Valley imanenedwa, anthu opemphesa anazolera zinthu zolandira, koma sikuti ife moyo umene uja umatisangalatsa ayi. Ndi zinthu zonena kuti just because zinthu zoyenerera sitikupatsidwa, onena kuti Shire Valley ipite chisogolo. Tikufunira zabwino zonse, Nthanda, pomwe ukupitirira ndithu kuchita chionetsero chako panja pa chipata chimenechi cholowera ku Roads Authority headquarters. Zikomo. Ndithu umo ndi momwe tatsirizira kuchoka muno mu mzinda wa Lilongwe, komwe tinali ndi ku Roads Authority, kulikulu la Roads Authority mu mzinda wa Lilongwe, komwe Nthanda Khumbanyiwa akuchita ndithu chionetsero chayekha. Wanyamula petition yake, wadzayima nayo ndithu pa gate yolowera mu Roads Authority headquarters kuno chakuchilambula. Iyeyu akuti akufuna adindo awunikirepo pa mavuto omwe anthu aku Lower Shire akukumana nawo. Akambapo za misewu ingapo kumeneko, komanso milatho yomwe akuti zina zakhala zaka 9, zaka 5 zisakukonzedwa. Ndiye wabweretsa petition yake kuno kuti apatse akuluakulu mkatimo kuti achitepo kanthu pa mavuto omwe anthu aku Lower Shire akukumana nawo. Posachedwa apa padabweranso Dr Dalitso Kabambe, amene ndi mtsogoleri wa chipani cha UTM, omwe anaperekezedwa ndi akuluakulu ena kuchoka ku chipanichi, kuphatikizapo mkulu ona za chinyamata mchipani cha UTM, Benjani Fredokiss Kalua, kudzamulimbitsa ndithu mtima kuti apitirize zimene akuchitazi. Ndiye apa bwanji tilekere pomwepa. Tikhale tikufotokozanso tsatanetsatane wa momwe zinthu zithere kuno. Koma bwanji pakadali pano tikuperekeni kwa anzathu ku nyumba yayikulu yofalitsa mawu ku Blantyre. Kuchoka muno mu mzinda wa Lilongwe, munali ndine Kathe Maulidi, mzanga pamakina Henry Chulu, komanso Khumbo Kaliwo. Makoma nonse.